guys, welcome back to my channel. Ne'ebé mak agora foun, oras ne'e ami iha RTM. Ami iha fulan ida nia laran, ami iha uma. I depois ohin ami hamutuk iha ne'e atu rona informasaun ba iha servisu RTM nian. Ne'e duni oportunidade ne'e, imi tenke ser tuir para atu hatene no akompaña saida mak akontese iha Rádiu Televizaun Maubere. I keta haluha like and subscribe, tanba ami kontinua vídeo ida-ne'e to'o remata. Oke guys, tuirmai akompaña situasaun iha Rádiu Televizaun Maubere. Dripping lights paint the skies, all because of you. Agora buka hela ema atu preenxe lista sira-ne'e atu lori ba sekretariadu sira-ne'e mak ne'e. Buka ema atu hetan. Sira sekretáriu nia servisu mak hanesan ne'e terus. Can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. So alive, make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies. Hey guys, ida-ne'e mak situasaun iha RTM ba loron ohin nian. I ami hein katak guys no sira ne'ebé akompaña nafatin iha channel atu nune'e bele hatene situasaun atuál ne'ebé akontese iha Rádiu Televizaun Maubere. Oke guys, ida-ne'e de'it mak ba loron ohin nian. Tchau, bye bye.